Ngeke coca apha eyadini kasisi. Ke ube clean up. Ngathi ungxaki yakhe. Ngake uqumbele 2000 ngake. Ovune sithi ngokungabi konto zonibamba ngaqumbela 2000. Neketi le nekata. Hayi le ikata linzenhloko mpe. Izenhloko mpela kade wasenza ujonga le kata. Molo tata. Ima sis, ima. Ngama ngobulisa nansika kwenza nto uyathakatha. Yathakatha. Awuthakathi. Thixo. Awuthakathi. Ndikhangela nje umuntu othathakathaye. Oh, yimark. Mhlawumbe sawothakatha. Oh. Hey, unengxaki tata, ogqiba uziphangelela mna ndibona. Wo, nansika ndiyabuza. Ubuso bubakho bubhalwe gqirha chef. Inwele zezamathakatha. Awusoze uyimele kwa. Into le usazothakatha, ubawuthakatha. Yo. Dada, useza imela nalento because nginamagqwetha wami mna ndiyaphangela yabona ndivele emsebenzini nango ndizofuna umama lapha. Ufuna umama lapha? Ndize kumama lapha ndisangakuwe. Ufuna usisi uthakatha. Ufuna umama lapha udubene short ufuna umama lapha ufuna umfundisa uthakatha. Kalo sisikopa lesaziwayo esi. Iskopa. Ndizobuyisa imali zakhe izintshwenka zakhe mina ngoku. Andikazi ke wena usengxakini. Yo, hayi sana uyamazi umuntu othakathayo kahle. Ukhona kanyakekho. Ukhona abaphakathi. Awundazi negama lami. Ndingunomazwe mina igama lami. Hey, nomazwe. Ngena abaphakathi. Ngena papa utawufundisa. Awungena mntaka ndifuna ndibusile imali lapha. Hayi sebenza ngxaki. Ule gqirhakazi la ndibona libanjwe efikeni ngijezi ba. Hayi, uphi yena? Hey, umuntu wami ke lo ungavini ngundiphathe lapho. Yo, Nomazwe. Yebethuni? Iskopa. Sisi. Yo, Unwele zezakhe hayi. Azindiqole izitushe. Show. Avuka manje. Amakwethini man intoni wena? Right show. The right intoni ndivuselani? Alaphila nami show man. Ndifuna uzayembeko namhlanje kuyihlow man. Ndiyayazi indaki phapa phinde ibuye tyaphi yeva show. Kwethini undivusela lonto? Cha umamele show. Man. Kami ndlebe show ndacela man. Show, ndiyayazi ba when days are dark and friends at home. Ane uthi incwadi Shakespeare zithi no matter umuntu wakokwenu menze noni but ifumane room ba uthini polisi nguni yabahloko uxolise lantoni di omneri show ngoku ndacela uxolo lo ndingenaphi kwedini kwezonto mna show ndacela man andikhathalelanga wena uyiboni lonto cela ndiyacela show hey kwedini ndiyeke andifuna nova ngawo wena ndidibene nawe show dilo merne ndacela uxolo cela uxole nawe show utheni ungazofuna uxola wena show ndixolele bani ndingenaphi kwedini ndithi andikukhathalelanga wena inye into ezakwenzeka zagodusa wena ndokuselalini amasofake ilali show man ndizawuthini ndacela show man suba sisicheftaka kwedini show okay for ubonisa ke ne I forgive him I forgive you show ne cela uphadlile uforgive me ndo cela show man suphambana kwedini ndizakwenzela you forgive me ntoni kulento endiyenzileyo show usisibhanqa noba sisibhanqa wena kwedini hamba mana apha kumo man akenzela ibreakfast impela show ne for ubonisa forgive him ne I forgive you nyani show amphinde ndenzeleni zakwenzela ibreakfast impela nokuphathele something into ebonisayo ba ndazithoba show nemali show cha kwedini une nantsike lapha wena une trumpet uzangigabhisa hamba man hamba show
kahla kayibambe ngelo hlobo nedi unokwenzela something and very nice thing into enithi kuwe hlo inezabonisa uba umntu awokweni uthi sorry hlo if beninomazana hlo bezazilenca nenyawo qha hlo ndiyayazi inyawo zakho so ndidecide something else yaba hlo khandilinde hlofa but yini khayeke man mina ngohlo nganyakazi apha ngintwana wakusasaba ufike kahle endisendayithi tyaka yabona ke wena ke ngezi customer ndizifunayo ngezi customer nethi ndizifunayo hayi man ndiyabulela sisi ndiyabulela kakhulu man noko hey izawuyenza umohluko man Simulele Simre ma khaze mntanami khaze nalaa ncwadi yam apho le incinci. Okay mama. Sisikopani sam kaloku wena noze ndidlale ngawe. And ke uyandazi ndiyakwazi kaloku wena. Hallo lala hallo ndirayithi nana wam urayithi wena? Ndiyaphila man. Man khawujonge man khawujonge usisi apho umakeshi nantsi imali yakhe. Okay. Uthetha nini ngumama bani? Kunomazwe kaloku igama lam. Qha umama xa ndizoboleka ndithethe izwezwe. Man. Mama ke. Okay. Hayi ke kulungile man. Kulungile zwezwe Thixo wam. Hayi uncedile. Awuncedile bendisenilibele ngawo. Man ndorhaya noze ndokumoshela okweni yalifaka inqindi. Wesimani kakhulu. Ndonqona ubona sendinamaduma. Kuwe. Hayi man khawuyeke man Thixo wam. Man inkosi izandibona man mama. Kulungile man sisi. Nakanjani xa liphila ndisiza man. Undibonelele. Avuleke nca amacango for wena. Man inkosi kuba kahle gqithi. Ewe man torho. Andawucela indlela lokho because andikafiki nasendlini. Kulungile man. Jonga ndanceda ndazithi jeze. Hey. Hayi ndiyakubona la. Ndiyazinyathela pha emsebenzini kukhalwa ngam. Hayi ndiyabona umhle. Man ndihle baba yini baba yini man. Baba man. Baba sabona ngaloo mini. Kulungile man. Baba yini. Man. Hayi ke tata kulungile ndimfumene shem uMary. Ndithe nkosi noba ungangifuni ubona ukuthakatha kona ndibuyisile imali umthakathi uyizisile imali bye. Hali igqwirha ligcade eli igqwirha straight yebethu uthi abantu basebhayibateni gqorhanyane ushezi uzobulawa ushezi apho uzoqwayitwa. Ayizange ndaqala uthi wazitsho uyibonile Simrere mntana. Hayi ndiyifuni lena uyaphisa. Into endiyinqomayo masiyenze le business yakho. Hayi sana. Hayi mntanam bangaba I know Bruma. Hayi kaloku asisoze sitye apha esuswini ndakabawo. Hayi jonga hayi. Khawudibanise mntanam khawudibanise. Besibale imali ukenzela into bangaba dibanisela waka likaRhadebe. Okay. Sihambe siye phaa kuRhadebe siyomnika. Hayi man hayi. Yakuwe kuRhadi. Yangoko. Andisekuthembe mntanam uthini ungafuni ungaRhadebe. Sa kwelanga. Hayi Simrele mntanam zohamba nabantu ke unxamba zohamba nabo. Kwazi kumalume mhlawumbe. Yo. Hayi ke ngoku. Hayi mntanam. Hayi ngenye le uzanayo. Mama. Umalume wa ungxaki lo uyingxaki. Ndiphinde ndambe naye. Uthi ungxaki akanotha apha endleleni masijike. Sesiya kuRhadebe nje mntanam. Into enzayenza mandike ndojonga uB. Zawucela uB sapha mntanam. Uyamthanda lo B. Sapha hayi anginayo omnye umuntu enakho ungxaki yena nawuze ndambe naye. Apha estradweni. Hayi andinawo. Zawucela uB mntanam. Ubana wathi kamndiye because andifuni uRhadebe aphinde azojingisa apha azokube khwaza apha ngenxa imali yakhe. Ndifuna uyomnika and ndifuna umxelela mntanam soqoqosha mana apha endlini ezinto shonke phaa. Aboringa
ngamo abo wayo ebathi basikadile bazusikele mphethe plan ekasi mfile ngawo ekukhuluma ngami inkinga ngikwazi nokwazi wayikhuluma mangangami mina enentsimane monpelela ngiyakuntole nakuthatsabuya nkolela ngendisibonde isuperstar umalevela angekumbone Sister B, kutheni ungasikuyiyeke mani le gate? Kutheni wena ndinganisisa kangaka? Ndivala iyam igate ndishiye mna i-open. Uyayazi ifurniture yam apha? Uyayazi laa TV yam izhinjingpini? Njeba ukuthanda uzobukela apha nje ucimba wena yimalini laa TV. Asoze kaloku. Not my Xi and ayithenga cash with my money eyoyeka uphangela. Khona into leyo isingxamisisa kangaka udiphuma sendinxibele esitratweni apha kwesitratweni Sister B, masambe. Sizobuya ngoku masambe siyakhatebe ndiyakucela. Yho! Hayi ndisekhaya. Khona wayininikana imali? Ndilibele ukubuza. Uthenga usayibalisa ndiyadownloada but wayininikana imali? Ewe Sister B, khawuyeka ubuza yonke le ndikulo mhlaba. Masambe. Sisi, wena you are very stupid and very cupboarding. Ikhabhathi wena ugcwele skeletons ezingaka. Yo. Akwethini man, hayi man. Ahlelo ngicitha yapha imali. Nto le ntwana. Kwethini uvukile wena ngocabathina masinantsiki. Mehlo. Yintoni ngole? Yo. Can I tell you it's your opportunity? Want to say sorry, slow. Oh, long minute. Yintoni ngole? Eh? Yintoni? You know, it's surprise I'm so. Yeah, so go and figure them hapa. What's this? I don't know the Yintoni lilisa ngokwethini? Ifuna ubonisa hlo kana kindlela eningi sorry ngayo. Uya-acta kwethu sunikhayela wena. Ndiyakwazi kaloku udlangolila naxa ubawela wena. Suku ndigezela apha. Tyhi. So. Yabonga mani ukwazi ngiforgive. Yintoni le kwethini? Thara hlo. Forgive. So, ifuna siyaze hlo mna kane birthday. Ndikwenzela ipresent. Nami kane birthday. Ndike undiyenzela ipresent. Yabo. Abantu kanihlala kunye hlo ningabantu begazi elinye. Yenzani surprise for each other, yabo. Niyenzi no. Yabona nothukile ne? Yintoni ngole? Committee ndibhalela view Ekwethini? Kamanzi lana mos. Gokuhlo. Amandirongo. Sunigezela wena. Ndiwathini amanzi? So manzi ndoni? Kwethini? Thatheni. Kamani ngizothatha. Thatha lento. Afuni hlo isurprise yami. Kwethini? Ndicimba at least noba yishort kwethini uzondiphathela lento. Amanzi ndiwathini? Nithi hlo lena hlo. Wathini utisha Rupendani? Wathi utisha Rupendani? Water is for needy. Kwethini uyaniphambanela ne? Ufuna kuthini hlo? Ya ndoni? Andiyabuza ufuna kuthini ndiphambane ngoku ngoba uzondiphathela amanzi ndizilele ebhedini ndilele apha uthi ucela amaxolo awavakali still nawo Yintoni hloni? suthi nyoni bhanqabuni obuzondiphathela amanzi ngekomityi uthi uyi-breakfast in bed uyayazi breakfast in bed qala Mntu yenza into ethatha inhliziyo yakhe boss ngenza inhliziyo yami apha wena ungifuni hlo man noske ndibuyele kwezolali kaloku hlo mos uzawubuyela khona andithi ndisesilalini andithi noske hayi hlo man khawuzambe ngumuntu hlo ndumninawa kuwe hlo khanithande hlo lendlela ngayo mna nditalibo am yes funeke ndikhawuleze ndibuyele emsebenzini ndiyeke obububhanqa bakho Michael akandibizi nayo oko bese uthi uyandibiza bhanqa bale ntwana rha ndizamlala man apha baby kanibona wena limpano tando libano falo kanibona wena limpano falo Ingathi kulapha man. Kaloku ndagqibela kudala apha. Sisi, ingathi okanye kulapha because I imagine siphume emaphepheni kuthiwa the beautiful, the queen, the brigado is robbed and with Mary headlines. Hey. Oh no. Hayi man sisi hayi is a Sister B Basho, kulapha. Andisho ngoku. Kulapha.
Kongo nangumntu. Sisi sukuthi nankumntu awuhambi wedwa kaloku awuhambi wedwa. You hayi sister B uyayibaxa. Kongo naba bantu. Oh, sister. It's Mary. Andiyazi man sisimeli kaloku apha sihlala sibabini yaqonda. So sometimes abantu baza ku yintwana yasekhaya ngubhuti wami. Akanye abanye baze kum. Right stadium. You're right. Yebafana Yo. Culture, can you tell me something in this world? Jebe uphuma out of your house, your little house. Ubona yena yedwa na. Okay, le nto yena emngaka mhlawumbi ubona yena yedwa. Hayi man sorry man. Thandi attention kanjani yo. Sisimeli ni right ngonke no sisiphi man ndibone namthi xa engciniye man ndiphakamile. Come. Bhuti. Uzisa imali yakho apha. Bengayifuni ngoku nje ayinxamisekanga. Uyabona ke? Ndicela ungaze ulibeke inyawo lakho umcondo wakho endlini nami. Andifuni nento ezawuthukisa ephuma emlonyeni wakho eza kum. Andifuni uqhelwa nguwe. Okay, sisimeli. Hayi phelele 1000. Masambi sister B. Okay, sisimeli. Oh, okay, sisi. Sisimeli, sorry ne. And sometimes ndikanzenza mhlawumbi captiswa uyihlobo apha endlini okanye andithuma athi mandiyogeze abantu andiyixolo man sisimeli enhloso yaba. Masambi wethu wena. Masambi. Diyaza sifuna nje ule bengicela amanzi wethu. Hayi wethu uzamfumana phambili. Okay, sisi. Awufuna amanzi kaBhungane? Mamela you foolish man. Ndifuna uqonda imali yantoni leyakunika yona. Xelanga. Jonga uSisimeli yabo siyona sisiphi akaqandazi ngoSisimeli ne uyayazi enathi i-graduate yami ndinazi i-graduate nakana yenza therapy so uyayazi xa efuna i-therapy umuntu kufuneka adibane nami yabo ndiyayenza i-consult for free mna. Mama nikhadebe man. I'm asking imali yantoni le akunika yona ingaka. Usisimeli ethe mandithathi idoctrine yami ye-therapy ndiyonyango liye emaXhoseni so befuna uba liya ndimenze i-heartbreak yakhe ihle kancinci kulaa mba bahlukene khumbula amehlo. Snap out of it. Foolish. But befuna ndomcengela uliya phana ngifika namthi nge-therapy yalo nto ndityebile ndimke ityebile ngoku khayithethe kumele ebeyithethile qha like hey uhambe right bani ndiyakuxelela nawe jonga xa ufunela ibhizinesi abantu apha bafuna uza kum ndiyenza itherapy apha endlini xa umntu enestress yenza itherapy. Yima let's go back. Ucelile ba uyomcengela uMary. Ndicengile ntwana ndifike phana lona kucendana musimathole after behlukene Nantsika noLiya cause uMary wachita mos yazi sis uMary wachita uMary ntwana yadecide uhambe emakhaya kayifika emakhaya ke yahlala ntwana xa binestress pha yaliye bese sayilona. Ndiyivile ke into yokuba ebebehlukene qha yintoni khange ndive ba why is it the breakups. No ilanto yejita then wathi uzanike 1000 ndicenga uLiya wanika 1000 so animbhatalisi wonke umuntu 1000 kandikwazi le ndiyenza 1.5 le. So uxexezile ayada le nto wena ubengwe ngenye indoda awuyale ndawo yivena ubengwe ngumfundisi. andiyazi Never mind, it's fine. I know. andiyazi Okay, hala ntwana uLiya iyamnantsika uMary xa biyawukhana umcimbi kaMary le nto. Uyawukhana ndifuna utsho. Iyawuqala umcimbi so ayikwazi uMary uhlala ngaphandle le nto nam ndithi phika ndihlapha endlini ndicinga uba ingathi sawukhana wethu umcimbi soyi-2 yaloo nto le ndim nawo sihlale siyicinge ifuture yam nawo yayo nto big. Mamela apha ke rhadebe njeba utsho ngeblouse ingathi yi-table cloth. Tablecloth. Uthe wondijonga wabona mna and you thought mna ndiyitype yakho. Angayitshintsha Do you know me? Do you know me? Unayo ipicture yam in your perimeter ndichitha ichamber yomchamo. That is from our Do you picture me That is in your bed? That is from our photo nayo picture yakho. Hey. So ndicela mani B if ile nto ufuna ucinga ningi chance uyicinge yabo but ke I am the place to come and the shoulder to try all. Alright, but yashua nguMary. So ucinga B ever. Aba. Yes. Ucinga B ever. Muri. Abana B bayamfuna bonke abo. Kha umuntu une 7 job engine apha kuya ufuna ukuthatha izinto zakhe akhalo zazenza ekde.
Hey, Kubando, my sweetie love for your love, daddy we love you. I do Bible, fede minanga, sfelanga with astro. Hey, for take out cool, so easy, campuses. I phone it down, it's mixing them jido accomplices. I phone up my papa say helicopters. Waputa luta na nizabuya like Hamasis, so put a luda nga wuya pagamis. Will you be my one and only sister yang sangani, so kulungulo wa tanganis. Kawanagila mahita baso sela nga ma chainsaw, bezama kutloganis. Pofu sasela baba since a nixie. Tutumela bumalumu susa ba missis na. Hopeful abasali bakandi cool, and I'm hopefully in love with I'm cool, yeah.